Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti u Saanan regering ta wooko a wan eigi wet openbaarheid van bestuur, hën de kai taa regering o mei wan nyunyun weti di musu seeka taa di tii u di köndë musu waka a wan möön bunu fasi, hii soni musu waka dilili. A di fosu wiki u januari di ta ko a di nyunyun jaa di o bigi aki, nöö a wan gaan kuutu u regeringsraad nöö di wet aki di o fan soni fi ën, di o seeka soni fi ën buta. Sö gaanlanti ta piki taa regering ta ko ku wan nyunyun weti de kai openbaarheid van bestuur. Gaanlanti ta piki köndë taa a di së u Commewijne nöö di problem u bebe wataa, wataa u gebruik a wosu, nöö di problem naandë wan lusu o ko në. Bika a 10 daka u december di pasa dë nöö de abi wan supermoderne waterproductiecentrum a di së u Commewijne. Di centrum aki o puu wataa a Saanan liyo, nöö di o seeka ën buta u sa gebruiki a wosu. Di pisi wooko aki da wan wooko makandii u SWM, Surinaamse Waterleiding Maatschappij, ku di bedrijf a België de kai Watergroep. Sö de seeka di soni aki a makandii ku gaanlanti u Saanan. Feeda 10 daka u december nöö de abi di kami aki. Te kaa 12.000 wosu a di së u Commewijne o feni wataa te a wosu dendu. Gaanlanti ta piki köndë taa di overbruggingstoelage ku koerscompensatie di de ta da lantiman a dee ten aki, hën da 1000 SRD ku 800 SRD eti, de o bii ën ko buta a di möni di lantiman ta kisi. Sö de piki taa a di së u gaanlanti nöö de agri ku di pisi soni naandë. Di soni aki sikifi a di akkoord di de bereik a di së u tripartiet overleg ku vakbeweging ku bedrijfsleven. Nöö gaanlanti regering ta piki taa de agri ku di pisi soni naandë, de sa libi ku ën. Sö de piki taki taa de ta onderhandel eti, de bedrijf seei musu hai di soni aki go dou te ku 1 daka u juli u di nyunyun jaa. Sö gaanlanti ta piki köndë taa overbruggingstoelage ku koerscompensatie nango dou te ku de kaba onderhandel u subi lantiman möni. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.